Pini Arkoi niphai 22 arni anerlo porphai 12 apor malom pen Diphu Birla along kedo Hempi Restaurant along Sunsilk Mega Miss North East, Beardo Mega Mister North East Karbi Anglong along audition kepangcheng pon. Mega Entertainment License Holder Robert Tisso Charni Beypi atum pen chepatirpi ponsi pang-e parlak anatthu aning kehang ariso ejang atum aphan la-an sose akangtui angdeng kangthur pon thekji aphan pu matha ponsi pini Arkoi niphai 22 arni Sunsilk Mega Miss North East lapen Beardo Mega Mister North East Karbi Anglong apharman audition kepangcheng pon. Bangso along nimsopimar bangkethom lapen sopinso banghini atum amen chethapdunsi audition pidun. Chethan ponme, North East angkang angbong pen pang-e parlak anat nongnam kachethang klong lake Sunsilk Mega Miss North East lapen Beardo Mega Mister North East henlo. Non apor Karbi Anglong along labangso achatai ilitum adim along nangkele lake isi ning karong alamthelo. Labangso achatai along ilitum Karbi ariso ejang atum kachepatedun pen ili Karbi ahamphang aphan aphrang ekirung pon asonsi chemanlo. Labangso along pen ili Karbi pindeng sumpot do-an sitame North East angkangpi along sitame chethangdunpo. Labangso audition along Thangsing Timung KSA amaiphu, Sujit Terang Hospitality Partner, Malin Timungpi Assistant Professor DGC, Phudang Rongpipi atum pen mesen pen kangkrung kangsai asai dengdunsi bangso audition mesen pen pachun pon. আমাৰ গুৱাহাটীত হ'ব ফাইনেলটো। আমাৰ এইটো 25th January 2023। এইটো all north east পৰা আহি পেলাই তাতে মানে কম্পিটিশ্যনটো তাত অৰ্গেনাইজ কৰা হ'ব। সেইকাৰণে আমাৰ কাৰ্বি আংলংটো বহুত ভাগ্য ভাল এবাৰ, মানে আগৰ দিনতো হোৱা নাই। বেলেগ বেলেগ জেগা, বেলেগ যেনেকা নাগালেণ্ড, অৰুণাচল, চব জেগাতো এইটো অডিশ্যনটো থোৱা আছিলে। আৰু যদি আমি আশা কৰিছোঁ, আমি মানে হোপ কৰিছোঁ যে, লাইক, আমাৰ নৰ্থ ইষ্টৰ পৰা আমাৰ এইটো বিউটি পেজেণ্ট কণ্টেষ্টত যোনটো আছে, তাত লৈও মানে বহুত টেলেণ্টেড ল'ৰা ছোৱালী আছে আমাৰ তাত, যোনটো ফেশ্বনত বহুত ইণ্টাৰেষ্টেড আছে। হ'লেও সিহঁতে, like, for example, সিহঁতে মানে, কি ক'ব, প্লেটফৰ্মটো তেনেকুৱা নাপায়। But this, for the first time, আমি ইমান ধুনীয়া প্লেটফৰ্ম পাইছে। News report, Karbi Anglong Live.